Bir gemici geç vakit küçük bir otele gelmiş. Yer olup olmadığını sormuş. Hiç boş yerim yok bu gece, demiş otelci. Gerçi 2 kişilik bir odada tek yatağım var, ancak pek tavsiye etmem. Çünkü öteki yatakta bizim komi kalıyor, feci horlar kendisi. Ziyanı yok, demiş gemici, verin bana o yatağı. Ertesi sabah gemici hesabı ödemeye geldiğinde otelci sormuş. Nasıl uyuyabildiniz mi? Çok güzel uyudum. Yanınızdaki horlamadı mı hiç? Hiç horlamadı. Ama nasıl olur? Odaya girince yanağından merhaba güzel çocuk diye bir makas aldım. Sabaha kadar gözlerini kırpmadan yatakta oturdu. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.